Bonjour, bonjour, bienvenue en ce vendredi matin. C'est donc le dernier réveil poétique de l'année 2022, puisqu'après il y a les vacances de Noël. Voilà, donc on se retrouvera en 2023. Donc pour ce dernier réveil poétique, je suis toute seule aujourd'hui et j'ai prévu de vous lire un peu des nouveautés et aussi quelques poèmes un peu best-of comme ça que j'adore et que j'avais envie du coup de relire ce matin. J'espère que vous allez bien, même s'il fait un peu froid, que vous avez une bonne tasse de thé ou un petit café qui vous réchauffe près de vous. Et que vous êtes prêts et prêtes à entendre des poèmes pour commencer la journée. Donc le premier poème que j'ai choisi, il est tiré d'un recueil de Laura Kaczynski qui s'intitule « Où sont-ils maintenant ?» C'est une anthologie de ses poèmes, donc c'est une autrice américaine, poétesse, j'aime beaucoup ses romans. Et voilà, elle écrit aussi de la poésie qui a été traduite. Et il m'amusait un petit peu parce que c'était surtout le titre avec les fêtes et les retrouvailles là qu'on s'apprête à vivre. C'est un poème qui s'intitule « Miss Cordialité ». Il y a un nom donné après votre mort, et un nom auquel vous devez répondre de votre vivant. Comme des fleurs, mes amis, s'inclinant, s'inclinant. Mes ennemis, comme l'espace, emportés au loin. Et ils ont fait l'éloge de mon visage, de ma manière de prononcer, du pouvoir auquel j'ai volontairement renoncé et des incendies, dans les sous-sols de mes églises et des pendules qui balancent au-dessus de mes tours. Et de mon cœur, qui a été un boy scout perdu des années dans une forêt. Et de mon âme, bien que les juges aient dit qu'elle ne pesait presque rien, car la bonté l'avait dévorée. Ils ont fait l'éloge de mes pieds, des chaussures à mes pieds, de mes pieds sur le sol, du sol, et puis du sentiment de désespoir que je suscitais par mon sourire, de la chanson que je chantais, du discours que j'ai prononcé sur la paix en éloge à la guerre. Oh, ils ne pouvaient pas m'attribuer le titre que je voulais. Alors, ils m'ont donné le titre que je portais, et se sont obstinés à refuser de croire que j'étais morte, bien après que mon matelas ensanglanté se fût échoué sur le rivage. Voilà, un petit poème de Laura Kaczynski. Alors ensuite, j'ai choisi un poème dans le petit recueil Anthologie du slam. C'est un poème d'une slameuse qui s'intitule Les gestes d'amour. Et cette slameuse s'appelle Catherine Maton. Et voilà, et je trouvais qu'il était très joli. Comment donner des caresses quand les mains ne savent pas? Comment chanter sa tendresse quand la bouche ne bouge pas? Comment d'un regard dire l'amour que l'on n'a pas su nous dire ou que l'on n'a pas eu? Il y a tant de gorges serrées sur ces mots rentrés, des gestes ébauchés, avortés, figés. Il faut du courage et du temps, à tous ces temps, empêtrés dans la maladresse ou dans la tristesse de coups reçus ou de baisers tus. Il faut beaucoup de courage et de temps pour pardonner à ceux qui n'ont pas pu. Il faut beaucoup de courage et d'imagination à ceux qui doivent inventer le verbe aimer. Voilà, c'est pour vous donner envie d'inventer le verbe aimer avec vos proches. Alors, maintenant, je vais lire un petit poème que j'ai déjà lu. Celui-là, il fait partie des poèmes que j'adore. C'est un poème de Kiemis dans le recueil À nos humanités révoltées. Et c'est un poème très court que je trouve très très beau et qui s'intitule Sous les coups, la joie. Le dessin harmonieux de ton sourire apaise mes griffures intérieures, car les poussières d'un vieux monde qui peine à s'écrouler étouffent mon corps épuisé. Parfois, je m'égare, dans les pénombres environnantes, ces étincelances me guideront vers toi. Je tends la main vers les étoiles filantes, instant de bonheur ordinaire, pour emparer nos armures de combattantes. Joie inespérée, qui purifie mon âme troublée, écarte les nuages de ma colère. Alors qu'un rire jaillit de nos lèvres, je sens nos plaies fleurir, s'échappent de nos blessures à vif les plumes de nos ailes naissantes. Voilà, je trouvais que c'était un joli poème de résilience et de retrouvailles avec les autres, avec soi. Alors, je continue, du coup j'enchaîne. C'est un peu particulier de ne pas avoir Noémie ou une de mes collègues chéries en face de moi pour rebondir. Mais là, du coup, c'est un poème de Maya Angelou. J'ai, il n'y a pas longtemps, acheté ce recueil de poésie, parce que j'avais déjà lu aussi plutôt ses récits et ses romans et j'avais adoré. Et donc voilà, je connaissais pas du tout sa poésie. Et là, il y a un recueil dans une édition bilingue qui est sorti il n'y a pas très longtemps, qui s'intitule « Et pourtant je m'élève », qui est le titre d'un de ses poèmes, et c'est aux éditions Segers. Et celui-ci, je le trouvais vraiment trop cool, parce qu'il s'appelle « La vie ne me fait pas peur ». Mur aux ombres noires, bruit dans le couloir, la vie ne me fait pas peur du tout. Dogue grondant de rage, spectre dans un nuage, la vie ne me fait pas peur du tout. Méchante la merloie, lion dans les sous-bois, ils ne me font pas peur du tout. Flamme de dragon sur mon édredon, ça ne fait pas peur du tout. Je leur fais boue, ça les repousse, et je ris quand ils fuient. Je ne vais pas pleurer, ils vont s'envoler. Je souris, c'est tout, et ça les rend fous. La vie ne me fait pas peur du tout. Des durs qui se bagarrent ou toute seule le soir, la vie ne me fait pas peur du tout.
Panthère dans le square, intrus dans le noir. Non, ils ne me font pas peur du tout. Tous les gars de ma classe tirent sur ma tignasse. Jolie petite fille aux boucles gentilles. Ils ne me font pas peur du tout. Ne croyez pas me flanquer la trouille avec des serpents, des grenouilles, car la peur ne me prend qu'en rêve seulement. Dans ma manche, j'ai mis un sort de magie. Je peux, sans jamais respirer, au fond de l'océan marcher. La vie ne me fait pas peur du tout, pas du tout, pas du tout. La vie ne me fait pas peur du tout. Voilà, j'espère que la vie vous fait pas trop peur non plus. Même si parfois elle est un peu terrifiante, c'est bien d'avoir des petits mantras à se répéter. Alors maintenant, je vais vous lire un petit poème de Lisette Lombé, qui vient de son recueil Brûler, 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 qui a été publié chez l'Iconopop, qui est donc une collection de la maison d'édition L'Iconoclaste. Et voilà, donc c'est un poème que je trouve beau, qui est pas très léger, mais que je trouve vraiment très beau. Il s'intitule Va nu-pied. Oublie ceux qui te reluquent comme on reluque une folle. Oublie ceux qui ne comprennent pas ta danse, ceux qui aiment la musique des gitans mais qui ne souffrent pas l'odeur des gens. Oublie ceux qui menacent ton tapis de leurs chaussures crasseuses. Oublie le ciel, oublie les cieux. Il n'y a rien pour toi là-haut, rien pour le repos, rien contre l'hémorragie du monde. Sans l'arête de l'astragale que comprime encore le souvenir du cuir. Sans le pied, la plante de pied, chaque orteil, chaque caresse de la langue entre chaque orteil. Et ce Dieu qui ne t'arrive pas à la cheville. Chaque fois qu'une giclée de sperme dégouline sur la joue d'un môme. Chaque fois qu'un ouragan arrache le toit d'une baraque pour le planter dans la poitrine d'une femme. Chaque fois que des plus jeunes que toi s'effondrent. Pour chaque fois que, pour chaque jeté par-dessus bord, chaque lancé dans les orties, chaque rangé dans le placard, Dieu ne t'arrive pas à la cheville. Voilà, alors maintenant, je vais passer sur un tout autre registre, puisque je vais lire un poème de Paul Éluard, puisque vous savez que c'est un de mes chouchous qui est assez long. Et voilà, donc c'est un poème plutôt un poème d'amour. Et comme souvent avec Paul Éluard, hein, résistance ou amour. Et voilà, et c'est un poème qui s'intitule L'entente. Au centre de la ville, la tête prise dans le vide d'une place, ne sachant pas ce qui t'arrête, ô toi plus forte qu'une statue, tu donnes à la solitude un premier gage, mais c'est pour mieux la renier. T'es-tu déjà prise par la main ? As-tu déjà touché tes mains ? Elles sont petites et douces, ce sont les mains de toutes les femmes, et les mains des hommes leur vont comme un gant. Les mains touchent aux mêmes choses. Écoute-toi parler, tu parles pour les autres. Et si tu te réponds, ce sont les autres qui t'entendent. Sous le soleil au haut du ciel qui te délivre de ton ombre, tu prends la place de chacun, et ta réalité est infinie. Multiples tes yeux divers et confondus font fleurir les miroirs, les couvrent de rosée, de givre, de pollen, les miroirs spontanés où les aubes voyagent, où les horizons s'associent. Le creux de ton corps cueille des avalanches, car tu bois au soleil, tu dissous le rythme majeur, et tu le redonnes au monde, tu enveloppes l'homme. Toujours en train de rire, mon petit feu charnel, toujours prêt à chanter, ma double lèvre en flamme. Les chemins tendres que trace ton sang clair joignent les créatures. C'est de la mousse qui recouvre le désert, sans que la nuit jamais puisse y laisser d'empreintes ni d'ornières. Belle à dormir partout, à rêver, rencontrer à chaque instant d'air pur, aussi bien sur la terre que parmi les fruits des bras, des jambes, de la tête. Belle à désir renouvelé, tout est nouveau, tout est futur, main qui s'étreignent ne pèse rien. Entre des yeux qui se regardent, la lumière déborde, l'écho le plus lointain rebondit entre nous. Tranquille, c'est venu, nous passons à travers nos semblables, sans nous perdre. Sur cette place absurde, tu n'es pas plus seul qu'une feuille dans un arbre, qu'un oiseau dans les airs, qu'un trésor délivré. Ou bien rire ensemble dans les rues, chaque pas plus léger, plus rapide, nous sommes deux à ne plus compter sur la sagesse, à vous, le ciel n'est pas sérieux. Ce matin n'est qu'un jeu sur ta bouche de joie, le soleil se prend dans sa toile. Nous conduisons l'eau pure et toute perfection vers l'été diluvien. Sur une mer qui a la forme et la couleur de ton corps, ravie de ces tempêtes qui lui font robe neuve, capricieuse et chaude, changeante comme moi. Oh, mes raisons, le Loir en a plus de dormir, que moi d'en découvrir de valables à la vie, à moins d'aimer. En passe de devenir caresse, tes rires et tes gestes règlent mon allure, poliraient les pavés, et je ris avec toi et je te crois toute seule, tout le temps d'une rue qui n'en finit pas. Nous avons fait la nuit, je tiens ta main, je veille, je te soutiens de toutes mes forces, je grave sur un roc l'étoile de tes forces, sillon profond, où la bonté de ton corps germera. Je me répète ta voix cachée, ta voix publique, je ris encore de l'orgueilleuse que tu traites comme une mendiante. Des fous que tu respectes, des simples où tu te baignes, et dans ma tête qui se met doucement d'accord avec la tienne, avec la nuit, je m'émerveille de l'inconnu que tu deviens. Une inconnue semblable à toi, semblable à tout ce que j'aime, qui est toujours nouveau. Voilà un petit poème de Paul Éluard pour la partie romantique.
Et pour continuer un petit peu dans l'amour, j'en ai encore deux. Alors, enfin sur l'amour en tout cas. Alors ensuite, on a un poème d'Audre Lorde. Donc je sais pas si vous connaissez cette poétesse, j'imagine que oui, poétesse américaine, noire, lesbienne, engagée, féministe. Voilà, et donc qui a écrit beaucoup de poésie engagée. Et celui-ci, c'est plutôt un poème d'amour, qui s'intitule « Parcourir nos limites ». Ce premier jour ensoleillé a brisé ses reins à l'hiver. Nous nous relevons d'une guerre et nous foulons la terre autour de notre maison, toutes deux épatées que le soleil puisse briller si violemment après notre désolation. Nous inspectons prudemment notre propriété commune. Une partie du jardin de l'année passée a tenu le coup. Les fougères, une gousse desséchée de gombo oubliée s'accroche à la vigne, parodie de fruits gelés et flétris au pied de l'arbre, un bardeau qui pourrit se transforme en glaise. Je te tiens par la main, près du tas de compost, heureuse d'être en vie et encore avec toi. Nous parlons de choses ordinaires, soulagées, tandis que nous levons la tête, chacune craignant à moitié qu'il n'y ait pas de bourgeons sur notre vieux pommier, si fortement endommagé par la tempête cet hiver. Nous savons qu'il ne sert à rien d'aduler des symboles, quand l'essence profonde est à portée de main, attendant d'être cueillie. Ta main, feu familier, quitte l'écorce du pommier et me caresse le dos. Mes épaules sont des feuilles mortes qui rêvent d'être ramenées à la vie par le feu. Le soleil a la tiédeur de l'eau, nos voix semblent trop fortes pour ce petit jardin, trop hésitantes pour des femmes tellement amoureuses. Nos pas préservent l'unité de ce lieu, notre lieu. Nos décisions prises en commun font du possible un tout. Je ne sais pas quand nous rirons de nouveau, mais la semaine prochaine, nous labourerons un nouveau carré de terre pour les semailles de printemps. Voilà, c'était un poème que je trouvais plein d'espoir, malgré son côté un peu... Enfin voilà, avec la fin de l'hiver, le printemps qui s'annonce, et tout ce qu'on peut y voir. Je vais boire une petite gorgée de thé, comme je suis toute seule. D'habitude, je fais ça quand Noémie, mais... Voilà, j'espère que vous avez aussi peut-être une petite boisson chaude. Alors, le prochain poème que je vais lire, je l'ai lu la semaine, il y a 15 jours. Mais voilà, comme j'avais décidé de choisir 2-3 vraiment poèmes chouchous, je l'ai repris parce que cette année, je pense que c'est un des poèmes qui m'a le plus ému. Et donc, c'est un poème de Camille Pierre, qui est un artiste belge, slammer, artiste de cabaret, chanteur aussi, il fait de la musique, musicien-compositeur et poète. Il a sorti un recueil qui s'intitule Scandale il n'y a pas longtemps. Et ce poème-là n'est pas encore publié, je pense qu'il a juste été publié sur les réseaux, mais j'ai eu son accord pour le lire. Et c'est un poème qui s'intitule Hibiscus. Tu m'as léché avant de m'embrasser, on s'est aimé avant que tu me lèches. Je t'ai perdu avant que tu me laisses, tu m'as fait aimer le rose et le repos, le cycle de mon sang et la campagne, où j'ai poussé comme une patate. Il était une fois 2 enfants qui s'en allaient glaner au champ. Je t'ai coupé des poivrons en étoiles, alors que j'étais déjà en retard à mon rendez-vous. Grâce à toi, j'ai regardé mon sexe dans les yeux, je veux dire, dans un petit miroir. Et j'ai soupiré ton prénom dans le cou de celle qui m'a violée, comme pour me punir de ne pas m'être vidée de ton souvenir, de ne pas pouvoir m'avoir mieux que toi. J'ai écrit le poème le plus joyeux de mon répertoire. En te regardant, me regarder sortir de la douche et danser sur le plancher. Tu m'as pleuré penché dans les bras et moi dans ton orgasme, sans toucher à un cheveu de ta colonne vertébrale. Tu m'as traîné à un cours de yoga qui m'a redressé le bassin. C'est toi la première de ma vie qui gazouillait. Ouh, quel scandale, en mangeant, en riant, en gloussant dans les gousses d'ail ou dans les escaliers, avec le hoquet ou une gaufre à la main. À l'aube, tu mangeais de la tarte et moi du café filtre d'amour. Dans ton peignoir ou ta robe de yaourt pour te soigner des causes. Et ce type gigantesque qui a dormi avec à nous 3 poros. Et puis toi qui annonces le petit-déj, accroupi au pied du matelas, où l'on s'est allé, moi et mes nouvellos amants amantes. Tout ça, toutes ces amours contemporaines, c'était si gentil. C'était peureux, c'était petit, c'était joyeux, c'était joyau. Il n'y avait que des couettes uniques dans ton lit, les unes empilées sur les autres comme des pétales à épeler. Dans cette chambre, je pouvais rêver et faire des cauchemars pour mieux guérir. Ma respiration et ma chaleur te berçaient le nez, et j'ai arrêté de grincer des dents sous ton sourire. Je regardais le plafond quand je t'ai expliqué que je ne veux pas faire de couple. T'engloutissais du raisin blanc pour avaler les limites de mon désir. Mes interrupteurs indésirés enclenchés sans crier « Gare à nous, garde à vous les traumas, je t'aime, mais ne me touche pas trop. » Les poignées d'amour de nos portes coupe-feu. Je ne t'offre pas ce que tu veux, j'avais les joues en feu et peu de bagou quand on s'est parlé la première fois. Et tu m'as raconté qu'on pouvait peindre à la paume de la main une bulle rose de protection tout autour de soi. Avec tes mots, ton courage et ta peur de me perdre, tu m'as enveloppée dans cette bulle, et puis tu me l'as offerte. Il était une 2e fois de grands enfants, qui s'enlaçaient sans s'enlacer,
sauf quand l'une se sentait glacée, l'autre arrêtait de caresser. Tout ça sans jamais cesser les chants, sans casser ce qu'on a dû se cacher. Tu m'as léché avant de m'embrasser, on s'est aimé avant que tu me lèches. Je t'ai perdu avant que tu me laisses. Tu restes celle, et je reste aussi. Il était encore une fois aujourd'hui. Voilà, voilà. Donc ça, c'est un petit poème que je trouve vraiment très joli et plein de petites images qui pétillent. Alors maintenant, on arrive tout doucement aux 2 derniers poèmes. Donc j'en ai choisi un que j'ai écrit il n'y a pas longtemps. J'avais envie de lire un petit poème ce matin que j'ai écrit. Et donc c'est un poème que j'ai écrit pour ma fille, qui est une adolescente maintenant, et qui s'appelle « Une semaine sur 2 ». Tu files dans ma vie comme le courant d'air qui se faufile dans le trou de tes jeans et de tes crop tops. Une semaine sur 2, tu te glisses dans ma vie comme un courant d'air qui souffle le chaud et le froid au rythme de tes émois. Une semaine sur 2, tu ouvres grand les portes et aères sans manière ma vie de mère célibataire pour y insuffler les grandes marées de ton adolescence déchaînée. Une semaine sur 2, le frigo est rempli et les placards débordent de gourmandises, de crasses, de rires, de bonheur et de légumes aussi, pour qu'une semaine sur 2, tu pousses dans le terreau d'un amour sain et serein. Une semaine sur 2, je vis au rythme de tes émois. Je maintiens vainement le cap sous ce courant d'air qui souffle le chaud et le froid sans crainte des tempêtes. Et je suis fière de ta témérité, de pirate bouillonnante d'hormones, de désirs et de révolte si bien dissimulée sous ta coquetterie effrontée. Tu défies les horloges, je deviens le tic-tac des minutes qui s'égrènent pour que ta vie ne défile pas sans avoir rien appris d'autre que des stories TikTok. Une semaine sur 2, tu files dans ma vie comme le courant d'air qui se faufile dans le trou de tes jeans et de tes crop tops. Une semaine sur 2, je te réapprends. Les céréales et les fruits frais éclipsent les tartines de l'enfance. Les naïfs amours à distance laissent place à la première vraie romance. Et la pop gentillette s'éteint sur le son d'un rap énervé. Une semaine sur 2, tu files dans ma vie comme le courant d'air qui se faufile dans le trou de tes jeans et de tes crop tops. Je croise les matins pressés dans le miroir, cette vieille conne qui se prend pour une sage, que j'avais peur de devenir à ton âge. Et je n'en suis pas fière, mais je n'en ai plus peur. Une semaine sur 2, tu files comme un courant d'air qui remplit tous les vides creusés par ton absence, l'autre semaine sur 2. Une semaine sur 2, lentement j'expire, la peur de te perdre, de ne pas te voir grandir. Une semaine sur 2, tu deviens l'air que je respire. Je remplis mes poumons de ta présence et de la chance de vivre cette semaine sur 2, de sentir sur ma peau la chaleur et le froid de ton souffle joyeux, resté si longtemps figé dans le courant glacé de la violence. Voilà, donc c'était aussi un poème d'amour, mais un poème d'amour parental. Alors pour le dernier poème de ce matin, c'est passé vite, mais bon, forcément je lis vite et je suis toute seule, donc il n'y a pas toutes les petites interludes que j'ai plus de mal à faire avec moi-même. Mais voilà, je vais vous lire un de mes poèmes préférés. Enfin, c'est vraiment un de mes poèmes préférés, je pense que j'ai déjà lu 3 ou 4 fois au Réveil Poétique, mais je le trouve trop beau, c'est un vrai message d'espoir et d'amour assez universel comme ça. Et donc c'est le poème de Louis Aragon, Que la vie en vaut la peine. Et j'avais envie de vous laisser à la fin de cette année sur ce message d'espoir et de joie. C'est une chose étrange à la fin que ce monde. Un jour je m'en irai sans en avoir tout dit. Ces moments de bonheur, ces midis d'incendie. La nuit immense et noire aux déchirures blondes. Rien n'est si précieux peut-être qu'on le croit. D'autres viennent, ils ont le cœur que j'ai moi-même. Ils savent toucher l'herbe et dire je vous aime. Et rêver dans le soir où s'éteignent des voix. D'autres qui referont comme moi le voyage. D'autres qui souriront d'un enfant rencontré, qui se retourneront pour leur nom murmuré. D'autres qui lèveront les yeux vers les nuages. Il y aura toujours un couple frémissant pour qui ce matin-là sera l'aube première. Il y aura toujours l'eau, le vent, la lumière. Rien ne passe après tout si ce n'est le passant. C'est une chose au fond que je ne puis comprendre, cette peur de mourir que les gens ont en eux. Comme si ce n'était pas assez merveilleux que le ciel un moment nous ait paru si tendre. Oui, je sais, cela peut sembler court un moment. Nous sommes ainsi faits que la joie et la peine fuient comme un vin menteur de la coupe trop pleine. Et la mer à nos soifs n'est qu'un commencement. Et pourtant, malgré tout, malgré les temps farouches, le sac lourd à l'échine et le cœur dévasté, cet impossible choix d'être et d'avoir été, et la douleur qui laisse une ride à la bouche, malgré la guerre et l'injustice et l'insomnie, où l'on porte rongeant votre cœur ce renard, l'amertume est, Dieu sait si je l'ai pour ma part, porté comme un enfant volé toute ma vie. Malgré la méchanceté des gens et les rires, quand on trébuche, et les monstrueuses raisons qu'on vous oppose pour vous faire une prison, de ce qu'on aime et de ce qu'on croit un martyr, malgré les jours maudits qui sont des puits sans fond, malgré ces nuits sans fin à regarder la haine, malgré les ennemis, les compagnons de chaîne, mon Dieu, qui ne savent pas ce qu'ils font. Malgré l'âge, et lorsque soudain le cœur vous flanche, l'entourage prêt à tout croire, à donner tort,
indifférent à cette chose qui vous mord. Simple histoire de prendre sur vous sa revanche. La cruauté générale et les saloperies qu'on vous jette, on ne sait trop qui faisant école. Malgré ce qu'on a pensé, souffert, les idées folles, sans pouvoir soulager d'une injure ou d'un cri, cet enfer. Malgré tout, cauchemars et blessures, les séparations, les deuils, les camouflés, et tout ce qu'on voulait pourtant, ce que l'on voulait, malgré toute sa croyance imbécile à l'azur. Malgré tout, je vous dis que cette fut telle qu'à qui voudra m'entendre, à qui je parle ici, n'ayant plus sur la lèvre un seul mot que merci, je dirais malgré tout que cette fille fut belle. Cette vie fut belle, cette fille fut belle. C'était un petit switch verbal, voilà. J'espère que ça vous a plu, c'est passé assez vite. J'en ai lu quelques-uns, mais forcément, voilà, ça a été lu un peu plus rapidement. J'espère que vous avez pioché des jolis poèmes. On se retrouve en janvier pour la suite de nos réveils poétiques. On va continuer à vous lire de la poésie le vendredi matin. On aime vraiment bien. Donc c'est tous les 15 jours. Et je sais plus exactement quand est la prochaine date. On reprend aussi les scènes ouvertes en janvier, les ateliers slam et les ateliers d'écriture. Voilà, comme ça vous savez tout. Je vous souhaite une très belle journée, des joyeuses fêtes et à très bientôt.